Hello everyone, good evening. So join কৰিছা নে সবে? Yes, বহুত খিনিয়ে join কৰিছা. Okay, বেছি দেৰি নকৰো, quickly আমি অলপ discuss কৰি লওঁ. So again, যেনেকা every magazine discussionৰ আগত মই pattern টো কৈ দিও so that যদি আজি কোনোবাই first time চাই আছা এই magazine analysis বা magazine sorting বুলি আমি নাম দিছো কি হেতু কেনেকুৱা কি আমি sorting টো কৰি আছো কেনেকুৱা কি ধৰণে আমি analysis টো কৰি আছো হেতু এটা ব্রিফিং মই দি দিও যেনেকুৱা আমি ইয়াতে কি পাম different topics পাম general studies 1 general studies 2 then general studies 3 so there are so many topics but কিছুমান টপিকস প্রিলিমসৰ কাৰণে বহুত বেছি গুৰুত্বপূৰ্ণ কিন্তু কিছুমান টপিকস আকৌ প্রিলিমসত তেনেকুৱা পটেনশিয়াল কোৱেশ্চনস নহব পাৰে সো জাস্ট এই যে জেনাৰেল ষ্টাডিজ 1 ত 18 কোৱেশ্চনস আছে জেনাৰেল ষ্টাডিজ 2 ত अराउंड 42 কোৱেশ্চনস আছে সৰি কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স আছে সো আমি কি কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স পঢ়িম ফৰ দ্য প্রিলিমস এন্ড which we can skip for the time being so hetur karone ami eta numbering pattern anisu 1 2 3 4 and 5 if I am giving any news any current affairs as 1 or 2 that means you have to study it very important and if I am giving 4 and 5 then they are least important for prelims মই ব্লকত লিখি দিলো for prelims they are least important 4 and 5 and 3 to মই কি কৈছো কি যদি টাইম পোৱা 1 আৰু 2 খতম কৰাৰ পিছত যদি টাইম পোৱা তেতিয়া হলে নম্বৰ 3 to চাব পাৰা 5 to একদম চাব নালাগে 4 to তথাপি যদি বহুত টাইম থাকে তেতিয়া হলে চাব পাৰা otherwise 4 and 5 you can just skip for the prelims কিন্তু again মই আকৌ disclaimer to কি দিম কি কিবা এটা নিউজক যদি মই 5 বুলি দিছো প্রিলিমসৰ কাৰণে কিন্তু মেইনসৰ কাৰণে কিন্তু হেতু 1 নম্বৰটো হ'ব পাৰে ঠিক আছে বাট যেহেতু আমি প্রিলিমস ক্র্যাশ কোর্স কৰি আছো all the discussions will be 99% of the discussions will be related to this year's prelims ঠিক আছে সো আমি স্টার্ট কৰো কিমানটা ক্লাস গ'ল मैथ्यू তোমাক বহুত দিন পিছত লগ পালো কি হৈছিল মাজত কিয় ক্লাসবোৰ কন্টিনিউয়াসলি কৰা নাই বা নেকি ৰেকৰ্ডিং কেটা চাইছা প্লিজ লেট মি নো আৰু তোমাৰ কোৱেশ্চনৰ আনসাৰ হ'ব যে টুডে উই উইল বি ডিসকাসিং দ্য monthly magazine of CSAP IAS Academy Amrit Manthan September 2024 edition তো আমি কি কৰিলো আমি December 2024 analysis amar done November 2024 analysis done October 2024 done আজি আমি কৰিম September so এটো হিসাবত যদি সোৱা আমি তিনিটা ক্লাস কৰিছো কিন্তু তাৰ আগত around 4 current affairs class আমি বেলেগ এটা মডেলত কৰিছিলো লাস্ট তিনিটা ক্লাস আমি current affairs চলক বেলেগ মডেলত কৰি আছো ওকে so আমি চাইলো ফার্স্ট কি আছে GS1 এ দি স্টার্ট কৰিম আমি ওকে আৰু এবাৰ কৈ দিও কি ধৰণে হ'ব কি যদি কোনোবা এটা কোৱেশ্চনক সৰি বাৰে মই কোৱেশ্চন কৈ আছো কি কোনোবা এটা কারেন্ট অ্যাফেয়ার্সৰ যদি মই 1 বা 2 দি আছো তো তাৰে পৰা কি ধৰণে কোৱেশ্চন আহিব পাৰে হেতু মই অলপ কম কিন্তু 4 বা 5 যদি দি আছো তেতিয়া হলে হেতুক মই কি কৰি দিম জাস্ট 5 বুলি লিখি স্কিপ কৰি দিম সো দ্যাট আমি অলপ জলদি কৰিব পাৰো বস্তুটো okay Kavach implementation in mission mode very good ekdom direct question ahi jabo ki from the term Kavach ki consider the following statements statement number 1 Kavach ki hoy dile bhul ke dile thik ke dile that will depend upon your analysis number 2 Kavach ki dhoroner technology hoy ba ki hoy হৈ গল কি ধৰণৰ টেকনলজি হয় হেতু তেনেকৈ ডাইৰেক্টলি কভাচ অর বেসিক্স কোৱেশ্চনস আহিব very important একদম ইম্পৰ্টেন্ট অলৰাইট এবোৰ নাম্বাৰস এন্ড অল কিমান টকা গভৰ্নমেন্টে স্যাংশন কৰিছে
সিমান সেইটো একদমেই ইম্পৰ্টেণ্ট নহয় কিন্তু একচুৱেলি সেই বস্তুটো কি হয় কভাচ চিষ্টেমটো কি হয় ওকে কভাচ চিষ্টেম কি ৰেল এক্সিডেণ্ট প্ৰিভেণ্ট কৰাৰ কাৰণে হয় নে কি কভাচটো ৰোড এক্সিডেণ্টছ প্ৰিভেণ্ট কৰাৰ কাৰণে হয় তেনেকুৱাকৈ কুৱেশ্যনছ আহিব পাৰে কি কভাচ চিষ্টেম which of the following না আৰু এটা পেটাৰ্ণ হ'ব পাৰে লাইক কভাচ চিষ্টেম it is the preventive technology of which of the following options railways roadways waterways neki airways all right so it is about the railways to ki hoy sao olop so it is kavach the automatic train protection system what is kavach duniya ke diya ase tumaloke poriba বহুত বেছি মই এটা পঢ়ি টাইম লছটো নকৰোঁ বিকজ অলৰেডি এইবোৰ বস্তু অলৰেডি আপলোডেড ইন ইয়ৰ এপ তোমালোকে 100 rupees দি পাৰচেজ কৰিছা তোমালোকৰ চিষ্টেমত আছে খালি আমি জাষ্ট ওপৰে অকণমান ডিছকাশ্যন কৰিম এনালাইচিছ তেনেকুৱা নকৰোঁ এনালাইচিছ ফ্ৰম হোৱাট পাৰ্চপেক্টিভ এনালাইচিছ ফ্ৰম দ্য পাৰ্চপেক্টিভ অফ প্ৰিলিমছ এইটো নিউজৰ পৰা কি ধৰণে কুৱেশ্যনছ আহিব কভাচ ডেভেলপমেণ্ট চিন্স 2012 as train collision avoidance system এইটো ইম্পৰ্টেণ্ট এটা পইণ্ট ওলালে আমাৰ কভাচ ইজ আ ট্ৰেইন collision avoidance system now called কভাচ ঠিক আছে কি এইটো একদম 2022 অহা চিষ্টেম নেকি নহয় এইটো একচুৱেলি ডেভেলপ কৰা হৈছিলে 2012ত নাম আছিলে ট্ৰেইন collision avoidance system তাৰমানে কি এটা ট্ৰেকত অপোজিট ফালৰ পৰা এটা ট্ৰেইন আহি আছে আৰু এনেকুৱা এটা ট্ৰেইন মুভ কৰি আছে সো দ্য ট্ৰেইন both the train will get a signal by a technology ki they will each other train they will know ki সন্মুখৰ পৰা এটা ট্ৰেইন আহি আছে সো যেতিয়া এই ইনফৰমেশনটো পাই যাব তেতিয়া they will apply brakes at a particular distance alright তো কি হৈ যাব কভাচ সৰি তো কি হৈ যাব এক্সিডেণ্টটো এভয়েড হ'ব এই সিস্টেমটোৰ নাম আছিল ট্ৰেইন collision avoidance system এতিয়া পিছত নাম দিয়া হৈছে কভাচ ইট ইনভলভস ইলেক্ট্ৰনিক এণ্ড RFID devices in locomotives signaling system and tracks using ultra high radio frequencies for control and alert ঠিক আছে জাস্ট এইবোৰ অলপ পঢ়ি ললে হৈ গল তো ইয়াৰ পৰা কোৱেশ্চনৰ পটেনশিয়েল কভাচৰ বাকি কিমান টকা স্যাংশন হৈছে কিমান কি হৈছে just leave it no need of reading that thank you so much Dhruva for the compliment okay next number 2 Assam's changing demography tamar demography related to population so etu ki ami prelims or karne important bhabim ne na bhabu এটো আমি অলপ আমাৰ সোসাইটি পার্সপেক্টিভত বেসিকে যায় আজি এক কাম কৰা আজি অলপ আমি লিখি দিও কি GS1 অর কোনটো সাবজেক্টৰ আন্ডাৰত যাব GS1 বুলি কলে তো বহুত সাবজেক্টস আহে ন সো কোনটো সাবজেক্টছ যাব তো এটো যদি ডেমোগ্ৰাফি হয় পপুলেশন হয় এটো আমাৰ সোসাইটি এসপেক্টখিনিত যাব which is important for mains so এটো মেইনছৰ কাৰণে ইম্প্যাক্টফুল হয় ইম্পৰ্টেন্ট হয় So, এখানে প্রিলিমসৰ পার্সপেক্টিভত মই দিলু নাম্বার 5 next this is again important তুমি এটো ম্যাপটো তো বড় ইম্পর্টেন্ট হয় আসামৰ ডিস্ট্রিক্টছৰ ম্যাপ ডিস্ট্রিক্টস কেটা মনত ৰাখিবা আৰু ডিস্ট্রিক্টস কেটাৰ প্লেসমেন্ট কেটা মনত ৰাখা বহুত বেছি ইম্পর্টেন্ট হয় আৰু এটা বস্তু চাই লও ইয়াতে demography chain about Hindu Muslim prelims or an important no hoy don't worry etu question not nahe northeast acha no beleg eta kotha koi asilu ki like which districts lies in west east north south ba kuntu district brahmaputrar kuntu bankot hetu besi important hoy thik ase etu olop extra kotha eta koi dilu jetia Assamor geography to পঢ়িবা ডিস্ট্রিক্টস তো সবাই সব গুটেকেটা ডিস্ট্রিক্টস তো মুখস্থ কৰিবাই তাৰ লগত আৰু এটা বস্তু কি চাবা কি ইয়াৰ লোকেশন টু কোড ওকে কোনটো ডিস্ট্রিক্টৰ ইষ্টত ওয়েষ্টত নৰ্থ কিংবা সাউথত আৰু ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ
ৰিভাৰৰ কোনটো বেংকত কোনটো ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰে তো তেনেকুৱাকৈ এৰেঞ্জমেণ্ট কৰিবলৈও দি দিয়ে কি হুইচ অফ দ্য ফলোয়িং এৰেঞ্জমেণ্ট আৰু হুইচ অফ দ্য এবাভ এৰেঞ্জমেণ্ট আৰ কাৰেক্ট কি নৰ্থ বেংক ডিষ্ট্ৰিক্ট লিখি দিলে সাউথ বেংক ডিষ্ট্ৰিক্ট লিখি দিলে তো এই মেচিংটো ঠিক আছে নে নাই বা কাৰেক্ট পেয়াৰটো তোমাক মেচ কৰিবলৈ দিয়ে তো এইটো হৈ গ'ল এটা ছেপাৰেট এটা কথা নেক্সট নম্বৰ 3 GS1ৰ নৰ্থ ইষ্ট ফাৰ্ষ্ট NABL accredited textile testing facility at NEHDC. What is NEHDC? North Eastern Handicraft and Handloom Development Corporation. Northeast first NABL accredited. So NABL it is the authority that accredits that give recognition to the laboratories. যেনেকুৱা তুমি যদি ব্লাড টেষ্ট বা তোমাৰ মেডিকেল টেষ্ট কিবা কৰাইছা কিবা এটা লেবৰেটৰীত চ' চাবা কিছু বেছিভাগ লেবৰেটৰীবোৰ NABL এক্ৰেডিটেড লেবছ থাকে চ' NABL এক্ৰেডিটেড লেবছ মানে তো NABLৰ যোনবোৰ গাইডলাইনছ তেনেকুৱা সেইটো চব সেইবোৰ ফ'ল' কৰিহে লেবটো খোলা গৈছে চ' ইট ইজ অলৱেজ এডভাইজেবল কি এনেকুৱা এটা লেবত টেষ্ট কৰাব লাগে মেডিকেল টেষ্ট হুইচ ইজ NABL এক্ৰেডিটেড অলৰাইট কিন্তু কথাটো হ'ল এইটো কি আমাৰ প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হয় এইটো আমাৰ প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট নহয় চ' নম্বৰ 5 গুড ইভিনিং দিলীপ জইন কৰোঁতে অলপ লেট হ'ল তোমাৰ নো ইছ্যুজ মাত্ৰই ষ্টাৰ্ট হ'ল নেক্সট নম্বৰ 4 গুৰু পদ্মা সম্ভৱা চ' why we are reading this about Guru Padma Sambhava at Nalanda, Bihar, the International Buddhist Confederation and the Nava Nalanda Mahavira Bihara collaborated to host a 2-day international conference of the life and lasting legacy of Guru Padma Sambhava. So I hope you got ki how much important can be this particular topic. So obviously it took ami 1 number likhibo lagibo. So please write down GS1 or number 4. Fine. So can you tell me Guru Padma Sambhava যদি আমি GS1ত লিখি আছো এইটো কোনটো সাবজেক্টৰ আন্ডাৰত আহিব জাস্ট অলপ চেক কৰো তোমালোকৰ সিলেবাসৰ কিমান নলেজ আছে So can you tell Guru Padma Sambhava এই কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স তো GS1 তো হয় ইয়াতে ম্যাগাজিনত আছে কিন্তু এটো কোনটো সাবজেক্টত তুমি দিবা which subject I will wait for your answer answer দি থাকা মই এটো ডিসকাস কৰো অলপ see historical significance Guru Padma Sambhava or Guru Rinpoche the pronunciation might be wrong jodi moi bhulke pronunciation korisu so if it sentiment hurts then please forgive me Guru Padma Sambhava or Guru Rinpoche was an 8th century founder of Tibetan Buddhism so don't you think yar pora questions ahibo pare so ami confused hoy jao ki UPSC APSC পুটকে এইটো কোৱেশ্চনে কিয় হুদিলে তো জুনে কোৱেশ্চন পেপাৰ বনায় তেওটো কিবা এটা ফ্ৰেমৱৰ্ক লাগিব নে নাই কি কোৱেশ্চনটো যে দিয়া হ'ব কোৰ পৰা দিয়া হ'ব এনে তো জাস্ট কোনবাই বহি বহি ৰেন্ডমাইজ কৰি তো কোৱেশ্চন দিয়া নহয় সো এই যে UPSC হোক APSC হোক দে অলসো এনালাইজেস দ্য কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স তো তাৰে পৰা তোমাৰ কোৱেশ্চন ফ্ৰেম হয় সো এখানে ভালকে কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স পঢ়ি যাবা ডেডিকেটেডলি 1000% ডেডিকেশন লৈ current affairs pohijwa along with clearing all your concepts nobody can stop you to clear the prelims for this year all right so disane nai tumaloge answer dhrubo ko aisa art and culture baki log art and culture poribone na etu tumaloge answer tu dile tar pisot moi agbahim কি হ'ব yes এটো আমি
আৰ্ট এণ্ড কালচাৰতে দিম বিকজ ইয়াতে যদি তুমি ফটোটোও চোৱা ন জাষ্ট এইটো এটা প্লেচ হয় মনুমেণ্ট টাইপ হয় চ' এইটো আমাৰ আৰ্ট বাৰু এইটো আৰ্ট হৈ যায় বাট ইফ উই আৰ ষ্টাডিং এবাউট চাম গুৰু চ' দে বিলং টু দ্য কালচাৰ অফ বুদ্ধিজম কালচাৰত আহিব প্ৰিচাইজলি য়েছ ৰাইট ধ্ৰুৱ অলছ' ৰাইট এছপিৰেণ্ট লাইফ তুমিও ৰাইট ভেৰি গুড চলো নেক্সট ৱেষ্ট বেংগল এছেম্বলি passes anti-rape bill okay anti-rape bill so what was the key highlight Aparajita Women and Child Bill amend the existing Bharatiya Nyaya Sanhita and the POCSO Act to enhance punitive measures and expedite justice in cases of heinous crimes against women and children. The bill was introduced following widespread protest after a brutal rape. Yes, what that you people know about it, but this particular news yate content baru behut besi nai. So, but this anti-rape bill etu amar ahi jay mains or karone bahut specific. So, moi etu number 5 dilu aru tenuka pohibologia nayo amar yate poha hoi gol. Significance ki the bill's passage reflects West Bengal's proactive stance on women's safety amidst criticism and national leadership. It highlights the state's effort to set a legal precedent for other regions in India. ঠিক আছে so etu prelims or karone ami nasao human trafficking in Assam ki yate human trafficking in Assam has recently okay silo no etu ko moi 5 dim 5 jodi diasu yar pora iman moi means related discussions aji agbohai nolo yes Dhruvo you are right human trafficking into social justice ot ahibo but social justice actually GS2 t ahe so better jodi etu amar number 6 to GS2 t jodi besi dia gole ha more appropriate hole hoy okay I am very happy that you can classify the syllabus according to the topic moi bhabisilu ki tomalogok question to hudim ki tell me number 6 to GS or kuntut jabo so already Dhruvajyoti Kolita has given me the answer so thank you and very good etu social justice ot jabo but it will be GS2 অলপ তোমালোক অলপ proactive থাকিবা just tell me কোত হবো এটো Sukanya Samriddhi Yojana so Sukanya Samriddhi Yojana as I always tell you and you people know Yojana jodi saisa GA hok jot GS 1 2 3 whatever it is itu number 1 e hobo because scheme related questions they appear in your examination so Sukanya Samriddhi Yojana it is also part of what Beti Bachao Beti Padhao initiative Sukanya Samriddhi Yojana so etu tumi kot classify koriba etu social justice e hobo women no women related kotha jodi koasu women etu amar social justice GS2 hobo lage etu 1 ot hobo na lagisil actually all right no issues ikhini olo hoye jay amar just GS1 or jaga GS2 hobo precisely etu lagibo Sukanya Samriddhi Yojana lagibo ঠিক আছে গুটে ওভারভিউ খিনি তুমি চাই লব লাগিব কি ইয়ারে এলিজিবিলিটি কোন হয় ও দা ওভারভিউ এন্ড অলসো দা ফিচার্স এভরিথিং তো কোয়েশ্চনস কি ধরনে আহিব ডাইরেক্টলি হুইচ অফ দা ফলোইং আর দা statements are correct ba which of the following are the provisions under Sukanya Samriddhi Yojana to he dhorone ahibo next Assam's multi-dimensional poverty so jodi poverty ase etu hoi jay amar social justice okay etu olob amar
এৰাৰ হৈ গ'ল GS2 হ'ব লাগিছিল এইবোৰ GS1ত সোমাই দিয়া গ'ল that we need to communicate তো মাল্টি ডাইমেনশনাল পভাৰ্টি মানে কি এটো আমি ইকোনমিটো পঢ়ো এটো আমি সোশ্যাল জাস্টিসও পঢ়ো মাল্টি পভাৰ্টি মানে কি জানো পভাৰ্টি মানে when the family is not in an economic বা financial position to fulfill the day to day necessities of their life মাল্টি ডাইমেনশনাল পভাৰ্টি মানে হল কি এই পভাৰ্টি ৰিলেটেড সিচুৱেশনৰ কাৰণে এটা ফ্যামিলি লাইফৰ কি ডাইমেনশনৰ পৰা ডাইমেনশনৰ পৰা দে হ্যাভ বিন ডিবাৰ্ড ফ্ৰম ইট ইহতে এই বস্তুটো এচিভ কৰিব পৰা নাই কি ঘৰ ইহতে দুখিয়া বুলি এডুকেশ্যন ল'ব পৰা নাই নিউট্ৰিশিয়াছ ফুড খাব পৰা নাই মেডিকেল ট্ৰিটমেন্ট ল'ব পৰা নাই এই ধৰণৰ সিচুৱেশন মানে এই পভাৰ্টি মানুহৰ হেতু ফ্যামিলিৰ পভাৰ্টিটো বিভিন্ন ডাইমেনশন অফ देयर লাইফত ইফেক্ট পেলাইছে সেই সিচুৱেশনটো কোৱা হয় মাল্টি ডাইমেনশনাল পভাৰ্টি ঠিক আছে সো এটো সোশ্যাল জাস্টিসত যায় কিন্তু মাল্টি ডাইমেনশনাল পভাৰ্টি বুলি যদি কও ইয়াৰে যদি বেসিকটো আমি চাও বেসিক যদি আমি চাও যদি আমি নীতি আয়োগৰ ন্যাশনাল মাল্টি ডাইমেনশনাল পভাৰ্টি ইনডেক্সৰ কথা কও তেতিয়া হলে কিন্তু এটো প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যাব প্ৰিলিমছৰ কাৰণে এটো আমি ইকোনমিক পঢ়িছো মোৰ লগত তোমালোকে ক্লাস কৰিছা when we were studying Indian economy যেতিয়া আমি পভাৰ্টি কৰো তেতিয়া আমি ন্যাশনাল মাল্টি ডাইমেনশনাল পভাৰ্টি ইনডেক্স ডিসকাস কৰিছো তাৰে ডাইমেনশনস ডিসকাস কৰিছো তাৰে ইন্ডিকেটৰস আমি ডিসকাস কৰিছো হেবোৰ বস্তু কিন্তু প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট ওকে তাৰ পিছত হেড কাউন্ট ৰেশিও আমি পঢ়িছিলো হেড কাউন্ট ৰেশিও কি হয় তাৰ পিছত মাল্টি ডাইমেনশনাল পভাৰ্টি ইনডেক্স জিওমেট্ৰিক মিনত ক্যালকুলেট কৰা হয় এৰিথমেটিক মিনত ক্যালকুলেট কৰা নহয় হেবোৰ বস্তু বেসিক্সৰ পৰা তোমালোকে পঢ়ি লবা বাট ষ্টিল আই এম ৰাইটিং ইট নাম্বাৰ 1 সো দ্যাট আসামৰ পজিশনটো অলপ পঢ়িব পাৰা বিকজ কেতিয়াবা এই বেসিকৰ লগত আসামৰ কাৰেন্ট এফেয়াৰ্সটো হুমাই দিব পাৰে সো দ্যাটস why I have given here a number 1 okay so district level multi-dimensional poverty jodi sao highest in Hailakandi and lowest in Kamrup metro what does this mean eto akko tomar prelims material hoy ki highest in Hailakandi mane 36.2% je ase tamane 100 er bhitor 36.2% of people they are in multi-dimensional poverty to yate higher index thaka mane beya আৰু কামৰূপ মেট্ৰত কি 2.5 কি আউট অফ 100 2.5 people are in multi dimensional poverty এই ডেটাটো মনত ৰাখিব লাগিব next is mission मौसम কি হয় অলপ চাইলো সাইক্লোন আকো সাইক্লোন Okay, last magazine ot ami aji September na October to ki discuss korisilo cyclone Dana aji ase ki cyclone Asna moi eta kotha ko tumalogok eta page loba white color A4 color of page loba A2 year 2024 ot aru 2025 ot jetiale exam diba ki cyclone ahise each and every cyclone list banaba aru ki details keta column wise likhi thoi dia because I am telling you ahibo ji kono eta cyclone or pora question ahibo every year UPSC to ahe APSC to ahibo all right because etiale ami jiman magazine discuss koilu December November October September ami protitu magazine ot beleg cyclone or naam paisu all right so obviously needless to mention etu hobo number 1 so here you have to read about cyclone Asna to Asnar bikhoy G ase everything along with the basic of geography like El Nino global warming etc cyclogenesis factors ki hoy everything there is very beautifully written so you will be studying that okay so next Port Blair renamed will now be called Sri Vijayapuram yes ahibo pare question number 1 because location based question ahe no ki etu port to
বা এইটো জগাটোৰ নাম ৰিনেম হৈ কি হ'লে বেসিক কোৱেশ্চন বহুত হাই লেভেল নহয় জাস্ট নৰ্মেল জিকে টাইপ কোৱেশ্চন আহিলে এইটো জেনাৰেল এৱাৰনেছ টাইপ কোৱেশ্চন এইটো সো পোৰ্ট ব্লেয়াৰ ৰিনেমড will now be called Sri Vijayapuram. Okay, so if you have not seen, just tell me Sri Vijayapuram kot ase. Where does Sri Vijayapuram located? Basic question school te pohisa Port Blair jor hoy Vijayapuram tate hoy just olop sailo tothapi eta jodi bhul answer ahe তেতিয়া কিবা এটা ক'ব পাৰিম তোমালোকক পাৰিবানে বিজয়পুৰম ক'ত টেল মি নো অলপ মই তোমালোকক টাইম দিম নহলে পিছত চাই ল'বা তলত Dhruvo right. It is in Andaman. Andaman and Nicobar Island. Okay. right. Oh, Dhruvo, you are smart enough. Photo khon dekhi guess korisa. All right. Photo khon mur kati dibo lagisil actually. Okay, deep kiba কৈ আছে sir মই ভালকৈ দেখা নাই কিবা blur যেন হৈ আছে is it so visibility কিবা problem আছে নেকি নেকি everything is clear please let me know blur হৈছে নেকি তোমালোকৰ অলপ জুম কৰি দিও তে নেকি ক্লিয়াৰ আছে ন কেতিয়াবা নেটৱৰ্ক ইস্যুৰ কাৰণে ব্লাৰ হৈ যায় নেটৱৰ্কটো অলপ যদি ফ্ৰিকুৱেন্সিটো কম হ'ল তেতিয়াহ'লে অকমান ব্লাৰ হ'ব আদাৰৱাইজ নেটৱৰ্কটো ইমপ্ৰুভ হ'লে এই ভিডিঅ' কোৱালিটিটো ইমপ্ৰুভ হ'ব ওকে See, yate bahut details ase about Chola Empire's naval power, everything. Kiba history di dise. Wow. Moi iman bhabai nasilu that mane yate tumar Vijayapuramor pore tenaka history loi relate korise. Raja Chola, Rajendra Chola, very good. So you people must appreciate the content team of CSAP IAS Academy ki yote ji dedication of every day news analysis kori magazine compile kore okay let me check ha blur hoise kiba sai asu roba okay sort out হৈ গল brightness to ঠিক কৰা হল okay
Hualkuchi, best tourism village in craft category. Number 1. Number 1 এ দিম because এটা জেগাৰ নামত কিবা নিউজ আছে পঢ়িব লাগিব অসম's বস্ত্ৰ নগৰী Hualkuchi recognized as best tourism village in craft category by tourism ministry কি বুলি কোৱা হয় Manchester of the East এটো নোদা these things will not be asked নোদে এটো এক্সামত কি Manchester of the East কাক কোৱা হয় নহয় এবোৰ মানে APSC UPSC এক্সামত these things will never be asked APSC তো নোদে এটো UPSC কেতিয়াবা সুধিব পাৰে because কি এতিয়া UPSC কিয় সুধিব পাৰে because এটো পেন ইন্ডিয়া এক্সাম হয় ন তাতে ইষ্টত অসমত এটা জাগাৰ নাম Hualkuchi তো হেতু বহুতে নাজানিব পাৰে কিন্তু অসমৰ মানুহ Hualkuchiটো জানে সেইকাৰণে Manchester of the East অসমত যদি এক্সামত আহে হেতু অলপ মানে গ্ৰেড বি হেবুৰ এক্সামত আহিব পাৰে বাট APSC নাহে কাৰণ everyone knows about it so মই সদায় মোৰ ষ্টুডেন্টছক কওঁ কি যেতিয়া তোমালোকৰ প্ৰিপাৰেচন হৈ গৈছে বুলি ভাবিবা কিয় বহুত জলদি প্ৰিপাৰেচন হৈ গল তা মানে এই ষ্টাৰ্ট হল তোমাৰ পঢ়া এই যে ভ্যালু এডিশন তাৰ পিছত যে কৰিবা কি আজি ডেটত যদি তোমালোকে এটা পয়েন্ট ষ্টেজত আসা কি ইউ নো পলিটি ইউ নো হিষ্ট্ৰি জিওগ্ৰাফি এভৰিথিং ইজ ক্লিয়াৰ জিমান স্ট্যান্ডার্ড বুকস আসিলে জি টপিক সিলেবাসত আসিলে এভরিথিং ইজ কভার্ড গুড ভেরি গুড বাট নাও ইফ ইউ ডু নট গো ফর ভ্যালু এডিশন তেতিয়া হলে কি হ'ব চান্সেস টু কম যদি ভাবিছা বেসিক্স হৈ গল কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স পঢ়া নাই তেতিয়া হলে দিগদাৰ হ'ব বেসিক্সৰ লগত ইফ ইউ ডু নট সাপ্লিমেন্ট দ্যাট উইথ কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স তেতিয়া হলে ইউ ক্যানট আনসার so you will get about types of silk like এটা বহুত ধুনিয়া কোয়েশ্চন কি আহিমসা সিল্ক কোনটো সিল্কক কোৱা হয় আহিমসা ইয়াতে চাব পাৰা লিখা আছে যদি দেখা পোৱা নাই মই লিখি দিও আহিমসা আহিমসা মানে কি নন ভায়োলেন্ট সিল্ক কোনটো মুগা সিল্ক জানো আমি পাট সিল্ক জানো আৰু এৰি সিল্ক আমি জানো তো এই তিনিটা সিল্কৰ মাজত কোনটো সিল্কক আহিমসা সিল্ক বুলি কোৱা হয় দ্যাট ইজ দা এৰি সিল্ক তো এৰি সিল্কত এতিয়া আহিমসা সিল্ক বুলি কিয় কোৱা হয় নন ভায়োলেন্ট সিল্ক বুলি কিয় কোৱা হয় বিকজ মুগা আৰু পাট সিল্ক যেতিয়া সিল্কৰ পৰা পলুৰ পৰা যেতিয়া এটো সিল্কটো এক্সট্ৰাক্ট কৰা হয় তোমার সিল্ক ওয়ার্মটুক মারি পেলোয়া হয় কিন্তু এরি সিল্ক যেতিয়া এক্সট্রাক্ট করা হবো দ্যাট ইজ মেড উইদাউট কিলিং দ্য সিল্ক ওয়ার্ম এটু কিবা এটা নতুন বস্তু মেবি বহুত মানুহে না জানে নতুন বস্তু নহয় এটু এনেকুৱা এটা কিবা প্রসিজার হয় যেটো বহুত মানুহে না জানে সেই কাৰণে এই বস্তুটো আহিব পাৰে কিন্তু ম্যানচেষ্টাৰ অফ দ্য ইষ্ট সবে জানে যদি এই কাৰণে এটু নাহে অলৰাইট এই বস্তুটো মনত ৰাখিবা দ্যাট এৰি সিল্ক ইজ দ্য Ahimsa silk. ঠিক আছে so historical background was all up about King Dharmapal of the Pala dynasty that can also be related see na মানে কি ধৰণৰ আমাৰ ম্যাগাজিনটো বা আমাৰ কন্টেন্ট টিমে যেনেকুৱাকে কামটো কৰি আছে এটোৱে কিন্তু প্ৰিপাৰেচনৰ ষ্ট্ৰেটেজি হয় এইবোৰ আসাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা ওলোৱা হৈছে কিংবা বেলেগ নিউজ পেপাৰছৰ পৰা দা হিন্দু হোক কিংবা ডিফাৰেন্ট আদাৰ নিউজ পেপাৰছ ইণ্ডিয়ান এক্সপ্ৰেছ এইবোৰটো যদি আজি Hualkuchiৰ এই নিউজটো আহিছে ইদাৰ আসাম ট্ৰিবিউন কিংবা সেন্টিনেলত আই ডু নট নো কোনটো পেপাৰত আহিছিলে বাৰু দিস পাৰ্টিকুলাৰ হেডলাইন তেতিয়া হলে তাতেটো obviously you won't find this historical background right you won't find but what the team is doing what CSAP IAS Academy is doing they are going to the history they are touching all the dimension ki etu current affairs pora geography ki related ase history ki related ase social justice or society ki related ase sob bostu jiman ase obviously sob keta related na thake so hebur bostu milai তোমাক প্রেজেন্ট করা হয় এটা প্লেটত
নেক্সট আচ্ছা নাম্বাৰিং কৰিছোঁ নে নাই yes number 13 100 years of announcement of IVC discovery वाह ये भी कोई पूछने वाली बात है भला IVC discovery Indus Valley civilization और discovery 100 years होइसे don't confuse कि IVC ৰ 100 বছৰ নহয় IVC যে discovery কৰা হৈছে হেতুৰ 1 বছৰ হৈছে তো ইয়াতে ঢেৰ সারা ইনফরমেশন তুমি পাই যাবা about the IVC major sites or পাবা I know कि already you have read your history এইবোৰ already পঢ়া হৈছে but এইটো যেতিয়া পঢ়িবা আকৌ you will be revising it next technological and cultural achievement everything is given here even in the map yate ei guti civilization or map and important places or point out kora goise te ebur olop sai lobo lagibo tumalokor so one number ituk dilu next number 14 Indian Navy women officers set to sail around the globe okay yate sa thakibo pare ইহতৰ নাম বাৰু নাহে I don't think ইহতৰ নাম আহিব but still let me give it a 3 if you get time then just read it okay কিছুমান মেজৰ ৰুটৰ কথা কোৱা হৈছে ইয়াতে ফৰমেণ্টেল অষ্ট্ৰেলিয়া কেপ হৰ্ন কেপ অফ গুড হোপ মৰিশিয়াছ बस এইকেইটা আছে আৰু কেপ হৰ্ন কেপ অফ গুড হোপ হেবোৰ কিন্তু বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয় can you tell me this cape horn আৰু cape of good hope to ক'ত situated চাও অলপ knowledge test কৰি তোমালোকৰ cape horn and cape of good hope where they are situated आंसर अहा नाई इमान टाइम লাগিলে आंसर तो দিব केप हॉर्न एंड केप ऑफ गुड होप कंट्री दुटार नाम कले हबो this two locations are very common केप ऑफ गुड होप तो तुम्हार मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री तो তুমি এটোৰ নাম শুনিছা জিওগ্ৰাফি তো শুনিছা মডার্ন ইন্ডিয়ান হিস্ট্রি তো শুনিছা ইজ সাউথ আফ্রিকা কোনটো মানে দুটা হুদিলো ন কেপ হৰ্ন আৰু কেপ অফ গুড হোপ which one is South Africa Cape of Good Hope to South Africa, right? Cape of Good Hope is in South Africa. Cape Horn is in Chile. Cape Horn is in Chile. Now tell me Chile kuntu continent? Moi to country koi dilu. Tell me Chile is in which continent? Right. Horn is Chile. Hope is South Africa. South Africa to Africa continent. Okay, মই ইমান মানে হেৰি নহয় বুদ্ধু নহয় কি মই সাউথ আফ্ৰিকা কোনটো কন্টিনেন্টত দিম জাস্ট টেল মি চিলি কোনটো কন্টিনেন্টত জলদি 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 গুটে ম্যাগাজিন বাকি আছে ধ্রুব টুডে ইউ আর ইন ফর্ম সাউথ আমেরিকা হয় নাকি সাউথ আমেরিকা হয় নাকি চিলিত so if you can see the map here this is Chile
and here you will get Cape of Good, Cape of Horn. Okay, good, very good students. Center's new project on urban poverty alleviation. Key new project as well. So, is there anything for prelims? No, nothing for prelims. Number 5. Next, sponge cities. Sponge cities. Ki hai sponge city? First of news to saw IETHINC thing. 5th edition. Sponge city concept may mitigate flooding. Okay. So the context was Guwahati, a rapidly growing urban center, faces severe challenges due to floods and droughts. The Sponge City concept is a Chinese urban planning model that relies on natural stormwater management infrastructure with a focus on flood control and mitigating urban development's impact on hydrology and ecosystem. तो Sponge City to की यादें दिया से So this becomes a potential question material. Challenges baru nahe. No, ahile Sponge City no da notun concept hoy. Mane newly ami pori asu Sponge City. So again number 1. Ki Sponge City mane tumi ki buja? Site option ase. Give your answer. देखो यहां पर क्या लिखा हुआ है हिस्टोरिकल वार्निंग्स द ब्रिटिश हैड आइडेंटिफाइड गुवाहाटी एज अनसुइटेबल फॉर अर्बन डेवलपमेंट ड्यू टू पोर ड्रेनेज एंड इवेंचुअली मूव्ड द कैपिटल टू शिलोंग इन 1874 कि गुवाहाटी एटा अर्बन डेवलपमेंटर कारणे सुइटेबल प्लेस नासिले बुली ब्रिटिशे निजर कैपिटल टू शिलोंगत লৈ গৈছিলে 1874 Okay, but I am here in Guwahati, the urban metropolitan city. মহানগৰী হয় নে নাই গুৱাহাটী কোনে কোনে গুৱাহাটীত থাকা কোৱাচোন মোক ধ্ৰুৱ তুমি গুৱাহাটীত থাকা নে কোনে কোনে গুৱাহাটীত থাকা টেল মি নেক্সট জীবিত Putrika's festival. Jivit Putrika's festival. Core festival. Bihar or festival hai to. Sailo ebar. Eiswa. Here it is the image showing this Jivit Putrika's festival. So what is this? No. Core pora start hoise to. Okay. 43 including 37 kids drowned while taking holy dip during Jivit Putrika festival in Bihar. So what is this Jivit Putrika या फिर Jitiya Vrat? Jivit Putrika is also known as Jitiya Vrat. हेबुर questions आहिबो. नॉर्दर्न एंड ईस्टर्न इंडिया बिहार उत्तर प्रदेश चलो ये सब जगह पर ये सेलिब्रेट होता है पार्टिसिपेंट कौन है ऑब्जर्व बाय मदर्स फॉर देयर चिल्ड्रंस वेलबींग लॉन्ग लाइफ एंड प्रॉस्पेरिटी ड्यूरेशन 3 दिन का है कि रिचुअल क्या है निर्जला उपवास सिग्निफिकेंस क्या है एक्सप्रेशन ऑफ डिवोशन एंड लव बाय मदर्स फॉर डिवाइन ब्लेसिंग्स अपॉन चिल्ड्रन बच्चों के लिए माताएं ये फेस्टिवल ये पूजा अर्चना करती है बहुत दुखद है ये कि जहां पर माँ अपने बच्चों के लिए पूजा करती है उनके भला अच्छा हो कि वो सेफ रहे भगवान की कृपा हो उसी एक फेस्टिवल में 37 बच्चों की मौत हुई है ऑलराइट सो वी हैव
our heartfelt condolences for this family, and our question material is जितिया व्रत फेस्टिवल. ठीक है, अच्छा नहीं लगता इन सब में क्वेश्चंस ढूंढना, पर क्या करें, सोसाइटी का ही पार्ट है. ये फेस्टिवल मनाया जाता है बिहार यूपी में, सो ये हमारा पोटेंशियल क्वेश्चन ज़रूर बनेगा. দীপ ডেকা কৈ আছে ভাল পইচা নহ'লে গুৱাহাটীত থাকিব নোৱাৰি, গুৱাহাটীত মানুহক মাত দিব লাগিলেও পইচা লাগে. তেনেকুৱা নহয় নেকি দীপ? Sometimes I feel that people of Assam, they have little bit of misconception regarding the Guwahatians. ऐसा नहीं है, आइए रहिए फिर देख लीजिए, ऐसा नहीं भी हो सकती. Yes, Guwahati is very much materialistic कि लोग यहाँ आते हैं to work, तो obviously it is contributing, the major portion of Assam's economy is contributed from Guwahati. तो हाँ, ये सब चीज़ें तो मिलेंगे, because कि गुवाहाटी जे माने तारे इंडिजिनियस पॉपुलेशन इज वेरी मिनिमम, एंड डिफरेंट अदर रिजन्सर पर गुवाहाटीत मानुह आए काम करिबले, सो এই ধৰণৰ प्रॉब्लम किछुमान হয়, बट हिमानो নহয়. एनीवेज, आई होप, आई विश टू सी यू समडे इन गुवाहाटी. डू कम इन CSE PIS Academy. वी आर ऑलवेज ओपन फॉर आवर स्टूडेंट्स, एंड जस्ट गिव इट अ विजिट. ठीक है, एंड फॉर दैट विजिट नो मनी विल बी चार्ज्ड. ओके दीप? ओके, याते वर्ल्ड टूरिज्म डे कथा आछे, हेटो पढ़ि लबा. लैटिट्यूडिनल वेरिएशन इन सन्स रोटेशनल स्पीड. ओके, अल्लाह थोड़ा सा गंभीर मामला है, तो इसको हम नंबर 1 देंगे. तो आप यहाँ पर कुछ आप लोगों को इंफॉर्मेशन मिल जाएगा, लाइक द कोडाईकनाल सोलर ऑब्जर्वेटरी, क्रोमोस्फेरिक रोटेशन मैप्ड. So all of Kibaki we discuss materials regarding the sun's rotation. You will get sun or related kisuman detail to me paijaba, so you can read from here. Kodaikanal solar observatory pora hetu kot ase ki ase, Kodaikanal kot hoy, yate tumi bostu yate pohile gom paba. Significance additional pohile gute news to pohiloba. So नम्बर 1. चलो GS1 आमार हो गल. GS1 आमी बहुत बेसी GS2 बस्तु अलरेडी चालू, आमी GS2 तो एतिया चाও. आसिल आगते एतिया घरते थाको 30 किलोमीटर फ्रॉम होम. ओके, नो इश्यूज दीप, फिर भी मिलके जाओ हम लोगों से. President Murmu unveils new flag and insignia of the Supreme Court. चलो, एक नया फ्लैग सुप्रीम कोर्ट का, एक नया इंसाइनिया क्या किया गया था, अनवील किया गया था. सो इसमें ये ओके, सुनी, चलो ये छोटा सा न्यूज़ है, इफ यू कैन स्किप, एज सच कंटेंट इसमें नहीं है. वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल पर लेना. ये वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल क्या है? द वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल हैज इंक्रीज्ड इट्स एस्टिमेट 750 टन्स ऑफ गोल्ड यूज्ड इन इंडिया इन 2024 टू 850 टन. तो अबाउट द वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल, तो ये होगा हमारा क्वेश्चन मटेरियल. क्वेश्चन मटेरियल होगा ये. হয় নেকি? লগ পাইছিলোঁ, সৰি দেন, ইটছ মাই বেড দেট আই, মানে তেনেহ'লে মোৰ নামটো মনত নাই. ওকে ওকে ওকে, অলপ অলপ মনত পৰিছে. য়েছ, অলপ অলপ মনত পৰিছে. সৰি ফৰ দিছ পাৰ্ট. ষ্টিল আকৌ এবাৰ আহিবা, তেতিয়া আৰু ভালকৈ মনত থাকিব. পাহৰি গৈছোঁ যদি, পাহৰা নাই, বাট তোমাক নামেদি ৰিকগনাইজ মই কৰিব পৰা নাই. দেটছ ৱাই আই ৰিকুৱেষ্ট ইউ ওৱান্স এগেইন, আৰু এবাৰ ভিজিট দিয়া.
So World Gold Council related GG details আছে, read it, be thorough with it. Questions আহিলে ইয়াৰ পৰা আহিব, বাকি নাহে, এইবোৰ নাহে। কিমান টন গোল্ড, কিমান কি, নো, not required। पर पढ़ोगे अगर कंप्लीट पढ़ लेना। सेंट्रल मिनिस्टर्स वर्किंग ऑन विजन 2047। व्हाट इज इंडियाज विजन 2047 टू मेक थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी इन द वर्ल्ड बाय 2029। 2029 तक इंडिया को क्या बनाना है? थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी इन टर्म्स ऑफ नॉमिनल जीडीपी। इन टर्म्स ऑफ नॉमिनल जीडीपी, ठीक है। सो विजन इंडिया, हाँ रीड इट, इटुक मैं नंबर 2 বুলি দি আছো, আহিব পাৰে। विजन 2047 तो এটা টপিক নহয়, বহুত কিবা কিবি মানে হেতু টপিকত থাকিব। সো ইটো এটা কম্পোনেন্ট হয় vision at 2047, a blueprint for India's future। সো ইয়াতে অবজেক্টিভ, গভর্নমেন্টৰ রি-ইঞ্জিনিয়ারিং, গ্লোবাল এঙ্গেজমেন্ট, avoiding middle income trap। what is middle income trap? Creating global leaders, addressing regional disparity, developing human capital। okay, give it a read that you can do it। middle income trap to बहुत बार बहुत बेसी न्यूज़त আহিছে। middle income trapot কি হয়? a country which is in the zone of middle income country, high income country নহয়, low income country নহয়, LDC নহয়, they are a middle income country। so middle income country কি হয়? they have the credibility to pay off the loan, তো সেইকাৰণে ইহঁতক লোন বেছিকে দিয়া হয় to get them into the trap কি তোমালোকে মিডল ইনকামত থাকা। তাৰ মানে কি, সাপোজ a country which is in middle income zone and it has taken loan from some other country, that means তো এই লোনটো লৈ ই যেতিয়া ইকনমিক্যালি গ্ৰো কৰিব, বহুত বেছি লোন ল'লে ইয়াৰ ডেট সাৰ্ভিসিংটো বেছিকে কৰিব লাগিব, মানে ইন্টাৰেষ্ট পেমেন্টটো বেছিকে কৰিব লাগিব। সো যিমান পইচা তুমি আৰ্ন কৰিলা তাতকে এটা মেজৰ পাৰ্ট যেতিয়া তুমি লোন ৰিপেমেন্টত লগাবা, আল্টিমেটলি ঘূৰি তুমি হেতু পইণ্টতে থাকিবা। মানে মিডল ইনকাম ইট ইজ আ জোন, আৰু জোনটো অলপ ডাঙৰ হয়। এই জোনতে কৰবাত না কৰবাত তুমি এবাৰ হিফালে যাবা, এবাৰ হিফালে যাবা। দ্যাট ইজ দ্য মিডল ইনকাম ট্ৰেপ। আৰু এইটো ইণ্ডিভিজুৱেল কণ্টেক্সটত বা এজন মানুহৰ হাউস হোল্ডৰ কনসেপ্টত, মাইক্ৰো ইকনমিক কনসেপ্টত সেইটো আমি মিডল ক্লাছ ট্ৰেপ বুলিও কওঁ। কি মিডল ক্লাছ ট্ৰেপ কি হয়? কনজাম্পশ্যন এক্সপেণ্ডিচাৰ ইমান বঢ়াই দিয়ে কি ইহঁতে ইনভেষ্টমেণ্ট নকৰাকৈ থাকি যায়, লোন লৈ লয়, সেইকাৰণে সেইটো ট্ৰেপৰ ভিতৰত থাকে। দ্যাট ইজ মিডল ক্লাছ ট্ৰেপ ইন মেক্ৰ' ইকনমি, সেইটোক আমি মিডল ইনকাম ট্ৰেপ বুলিও ক'ব পাৰোঁ। Rule 170 of Drugs Act, Silo Olapidu। The Supreme Court, led by Justices Hima Kohli and Sandeep Mehta, halted a July 1 Ayush Ministry notification that directed state licensing agencies to ignore Rule 170 of the Drugs and Cosmetics Act, which was introduced in 2018 to curb misleading ad of Ayush product। Okay, if you remember the पतंजलि वाला केस, पतंजलि वाला केस से ये थोड़ा रिलेटेड है कि जो कोरोनिल एक टैबलेट निकाला गया था बाय पतंजलि, कोरोनिल, तो दैट वाज वेरी मच मिसलीडिंग। इट क्लेम्ड इन द न्यूज़पेपर दैट कोरोनिल इज अ क्योर फॉर कोविड, कि जिसका कोई भी प्रूफ नहीं था। दैट वाज अ काइंड ऑफ अ मिसलीडिंग एक्ट। तो उसी के ही बारे में यहाँ पर बात हो रहे हैं, ठीक है। तो फिर जाके ये सब कुछ चेंजेस लाए गए, तो यहाँ पर आपको रूल 170 के डिटेल्स मिलेंगे, तो जो कि बन गया आपका क्वेश्चन मटेरियल। ओके, गिव इट अ रीड, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। नंबर 1, judiciary is considered as the guardian of our democracy, PM 5। एंड आई होप ये सब ऑलरेडी पॉलिटी से कवर हो गया है। केशवानंद भारती केस
इंदिरा गांधी वर्सेस राजनारायण, एसआर बोम्मई केस, ये तो बहुत ही पॉपुलर है, ये दो, तो ये सब ऑलरेडी कवर्ड है, तो यहाँ से नहीं पढ़ोगे तो कुछ नहीं, मतलब यहाँ पर है ही नहीं, जो आपने पढ़ा है यहाँ पर कुछ ज़्यादा है ही नहीं. ऑलरेडी यू हैव डन दिस केशवानंदी भारती केस, एसआर बोम्मई केस, दैट यू हैव ऑलरेडी डन. सो ইয়াতে এইটো পঢ়ি আৰু টাইম লছ কৰি লাভ নাই. নেক্সট, অভিনন্দন এডুকেশ্যন লোন সাবসিডি স্কিম নাম্বার 1. স্কিম যদি নাম্বার 1 হ'ব, ঠিক আছে. গোটেই এভৰিথিং ইজ ডিটেইল ডাউন হিয়াৰ, জাষ্ট গো থ্ৰু ইট. মানে ইয়াৰে কি পাৰ্টিকুলাৰ্ছ আছে, কিমান কি এমাউণ্ট, সব একদম सीख लो इसको. PM मोदीज बायलेटरल विजिट टू ब्रुने. एने तो नालागे, एने तो नंबर 5 दिलू, बट रीड समथिंग अबाउट ब्रुने. ओके, ब्रुनेर रीजन टू इंडियार कोनफाले पड़े, एवरीथिंग साउथ ईस्ट है কৈ দিলোঁ. आसियानत ब्रुने आसे ने नाई, हेबुर किसुमान क्वेश्चन्स आहिबो पारे. व्हिच ऑफ द कंट्रीज आर इन आसियान, व्हिच आर नॉट. सो हेबुर एक्चुअली बेसिक है. आसियानत किमानटा कंट्रीज आसे हेबुर लिस्ट बनाई सब एकदम सीख लो. नेक्स्ट, जीरो FIR एंड ट्रांसलेशन डायरेक्टिव. let's see about FIR, new criminal laws. No, give it a number 5, give it a number 5. 23rd Law Commission of India, yes, number 1, that will be number 1. Here you will be studying about Law Commission of India. So what is this Law Commission? You will be studying from it here. There is your historical background, you will study it from here, and here about the reports you will be studying. All right, whatever there it is given, you will be studying it. Tare kisuman component UCC ro pai jaba, but UCC er kotha jate mention nai, just you will get few details about the Law Commission of India. So yare pora ki dhorone question ahibo pare, frame it in your mind and just get it saved. 39 sub-districts to be operational, that we have already done in our yesterday's topic. So you can just any of the two sub-districts, any of the two. So moi 1 boli likhilu, eta magazine jodi saisa aneta magazine na lage. Okay, etu just etu particular magazine kane etu 5 di dilu, etu kane 5 dilu, no, not required to read this. Inauguration of Chief Minister's Secretariat in Dibrugarh, number 5. Just it is a general news, no such thing. GST Council meeting, here you will be studying about GST Council, everything related to GST, every decisions of GST to be taken by the GST Council. You will be reading about the whole composition of the GST Council and how the decision is taken in a GST Council. All right, so here you will get the about GST Council, the members of the GST Council, that is the your constitution of GST Council. All right, GST rate cut, to etu baki ase jodi hetu ko sai lole hol. tar pisot jetia etu pohi thakiba etia tumi saba trastuzumab, deruxtecan, osimertinib, durvalumab, hebur ki hoy bahut mane ekdom rare case hot সুধিব পাৰে, ক্যান্সার ড্রাগ হয়. নিউজত যদি বহুত বেশি থাকে, এটু বহুত নিউজত, এটু বহুত নাছিলে. দিস ওয়াজ নট ইন সো মাচ ইন নিউজ, সো ইয়াৰ পৰা কোয়েশ্চন নাহে. সো ডোন্ট গো ফর লার্নিং দিস, বাট সামটাইমস what you will get ki some medicine which you may not read, but which is very much floating in the news every day, every now and then bhai we have to study it. ঠিক আছে, but এই trastuzumab, deruxtecan,
osimertinib and durvalumab not required because iman besi nasile news of. Rain water resistant technology for road construction in northeast. Hetu infrastructure pori jay. 5. Number 14. Center eases regulations under Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin. You will be just reading about PMAY Gramin and not the new points. So relaxed norms ki ase read these things. Exclusion revised target. So here you will be getting all the details of PMAY Gramin. So moi ituk number 1 buli he dim. Number 1. Okay, GS Tour magazine or number 14. India status report on road safety 2024. Read it. Number 2 buli moi dile to. Number 2. অলপ লাহে লাহে মই স্পিডটো এদি ইনক্ৰিজ কৰিম. India UAE civil nuclear energy agreement. Trivial হয়, but still I will give it a 3 because ঠিক ঠিকানা নাই কেতিয়াবা nuclear energy agreement ৰ পৰা questions আহিব পাৰে. মেইনছৰ কাৰণে মেইনছৰ IR ৰ কাৰণে important হয়, but still if you get time just অলপ চাই ল'ব পাৰা. You will also get a mention about the nuclear non-proliferation treaty between India and US. If you read, do locate this type of locations. Kudankulam nuclear power plant kot ase hebur. Fraud trading firms in Assam despite stringent law. Five. Union Cabinet approves health cover for all aged. We have already done this. Not required. Germany wants to strengthen defense relations with India. Number 5. On ANI's defamation suit against Wikipedia. Mainsor karone eta important hoy etu belek jabo. Prelims karone not important. Assam merges education boards. Yes, it was in news. Seba aru AHSC merge kori dia goise. It different no hai eketa koribo aru. So number 5. Yar par no ki question ahibo. Lokpal inquiry wing. About Lokpal ahibo pare hetu to tumaloke politit pohai. Lokpalor basic to khali sai loba. Lokpalor basic to. Okay, tothapi moi number 2 disu. Yat olop historical background and everything it is given there, so just you can see this. Kenekwa ki hoisile about Anna Hazare. Lokpal and Lokayukta's bill was passed in 2011. Anna Hazare hunger strike asile. Arvind Kejriwal was also part of that strike. Narco test. Okay, na lage eto. Number 5. Delhi declaration we have already done in some other magazine. So number 5.
one nation one election মেইনছৰ পৰা ইম্পৰ্টেণ্ট হয় বাট বিকজ নিউজত বহুত ফ্লোট হৈছে সেইকাৰণে নম্বৰ 1 দি দিলোঁ one nation one election দি দিলোঁ পঢ়ি ল'বা ইয়াৰ প্ৰিলিমছত বহুত বেছি এইটো নাহে বিকজ এইটো মেইনছ অৰিয়েণ্টেডে হয় এডভান্টেজ ডিসএডভান্টেজ দ্যাট ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট one nation one election কিনো তোমাৰ MCQs বনাব পাৰি বাট ষ্টিল মই 1 কিয় লিখিলোঁ বিকজ বহুতে ফ্লোটেড নিউজ ন সেইকাৰণে অৰুণোদয় নম্বৰ 1 মানে অৰুণোদয় স্কিমটো খালি চাব লাগে কি হয় 3.0 বেছি কি হৈছে বেনিফিচিয়াৰিজ এড কৰা গৈছে ইভেন অৰুণোদয় 3.0 যেতিয়া মই আসামৰ ইকনমিক সাৰ্ভে আসাম বাজেট যোৱাবাৰৰ ডিসকাস কৰিছিলোঁ দ্যাট ইজ অলসো এভেইলেবল ইন ইয়োৰ প্লেলিষ্ট তাতেও মই এইটো বহুত ভালকে মই ইচ এণ্ড এভৰি ডিটেইলছে দি মই বুজাইছিলোঁ অলৰাইট সো তথাপি 1 টু দি দিলোঁ কি ফিচাৰ্ছ কেইটা আমাৰ চাব লাগিব অলৰাইট आतिशी सेट टू बी दिल्लीज न्यू चीफ मिनिस्टर चलो अभी तो ये कैंसिल ही हो गया नंबर 5 दरकार नहीं PM Modi's visit to US for Quad Summit and Diaspora Address just Quad Summit to कोत होइसे Quadot कोन आसे Quador objective की तार बेसी নহয় okay Quad to just quador এই বস্তুটো চাই ললে হল this part only this part ঠিক আছে সো সেইকাৰণে মই এটো 1 নম্বৰ বুলি দি আছো so that নিজে গম পাই যোৱা কোনটো পঢ়িব লাগিব প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ঠিক আছে এইখিনি পাৰ্টটো পঢ়িলে হল First assembly election in JNK. दरकार नहीं next genome sequencing for mpox virus in Kerala so here you will be just studying about the mpox virus and what is genome sequencing just a basic idea एक minute yes you will get here about the genome sequencing etu ki hoy aru about the mpox virus thik ase so give it a number 1 to repeat whole this has been repeated Bombay High Court strikes down amended IT rules number 5 okay, wait don't worry nahe etu pora okay কিছুমান বেলেগ পাই গলো দেখোন বেলেগ আছে নেকি ওপৰত oh acha NPS Vatsalya scheme so what is this it is an extension of the existing NPS National Pension Scheme but focuses on children eligibility for MPS Vatsalya all minor children below 18 years etur pora bahut beshi ahibo pare eligibility important number 1 disa sobe okay 31 whole 32 Sri Lanka's new president number 5 Quad initiatives for maritime and health security Quad और वही देखना है Quad और initiative বা Quad to की हो already मैं कोये दिलू एबार जोदी साइसा आरु एबार सबो दरकार नहीं
okay, but still মই অলপ এটুক number 2 দি আছো okay কিমান number এটু GS2 number 33 number 2 যেনেকৈ ইয়াতে পাবা তুমি মৈত্ৰী workshop a maritime initiative for training aimed at monitoring maritime laws so এইবোৰ বস্তু আহিব পাৰে এই বস্তু কেটা আহিব পাৰে quad cancer moonshot okay so India US agreement on semiconductor fabrication plant ইটো কো number 2 দি দিলো ইয়াৰ পৰা আহিব পাৰে like no দৰকাৰ নাই 5 দি দিয়া as such একো কভাৰ হোৱা নাই 2 নহয় ইটো number 5 possession constitutes offense under POCSO and IT laws. Significance, case background, bench observatory. No, I will also give it a 5. Albania to grant sovereignty to Bektashi Muslim in Tirana. Number 5. National service scheme in the service of nation. 1. About NSS পঢ়িব লাগিব NSS cadre and all NSS to কি হয় the idea behind an alliance with NSS alliance with Swami Vivekananda call to serve humanity as a form of devotion to God. EV policy 2.0 Delhi government electric vehicle extension policy. Number 1. Climate related বস্তুবোৰ অলপ number 1 ত দিলে ভাল. Pollution and all. 30. Dengue outbreak in Assam. ইটো যোৱাকালিও আমি ডিসকাস কৰিছিলো so number 5 দি দিও just মস্কিউটোৰ কথাটো আমি মেনশন কৰিলো মস্কিউটোৰ কথাটো আমি মেনশন কৰিছিলো এডিস ইজিপ্টি L69G4 countries seek urgent reform so এই L69G4 টো আমাৰ লাগিব হে কাৰণে মই এটো 1 দি আছো ঠিক আছে so here everything is written about L69 group 41 Center asks states to identify facilities for Mpox cases. Already we covered korilu. If we have already covered Mpox, to etu ami number 5 di dilo. Make in India turns 10 years. Etu yar pora pohi lab nai. Make in India to ami economy perspective pora pohile besi better hobo. So just silo to thabi ki content ase. Make in India. No. I am giving it a number 5. Number 5 dilo make in India. Okay. So we have completed GS2. Next is our GS3. So just I am asking you just 2 minutes of break. Mukolap 2 minutes of break dia alop more pani khabo lagibo. Then we will resume. Okay. Sorry for the inconvenience.
Okay, so our GS2 complete. Next start with GS3. Northeast first NABL এইটো অলপ দুবাৰ কপি হৈ গ'ল NABL ৰ কথা অলপ আগত ডিসকাস কৰিলো ন Number 5 Disaster Management Amendment Bill অলপ চাই লম আমি এইটো Number 2 দিছো so অলপ চাও The Disaster Management Amendment Bill was introduced there acha ki ase key feature yes key feature of the bill ase key feature keta some disaster database disaster plan urban authority statutory bodies state response force key provision ki ase so 3 tier structure so amar disaster management act 2005 ot ki dia ase ki this is a 3 tier structure jenaka national NDMA state ot SDMA district ot DDMA eitur bostur por eta question ahibo pare trivial hoy I am not saying ki important hoy it is trivial ohar chances to come but ami sam India's growth paradox booming GDP amidst a rising tide of unemployment it is very important for your mains or garne ituk number 1 mari star mari duta star mari dia kintu prelims or garne moi ituk 5 dim okay ei karone moi bare bare koru don't take me wrong don't take me otherwise ki etu jodi moi ebar prelims or pora ulai dilu mains ot kintu 1 number position ot goi e placement to loise jeneko etu tumar prelims ot moi 5 dilu just thik ase skip to korila kintu I know you know this thing teneko ke tu preparation nai amar ki prelims or karone pohi lolu tar bisot mains or karone already we have what you people were studying already it was mains oriented ami preparation to go prelims or crash course or jogere ami ki korilu eta brush up korilu ki ami already ji pohisu ami ready holo ba olop amar nijor preparation asile বহুত 100% প্রিপারেশন হোৱা নাই বাট ক্র্যাশ কোর্সৰ যোগেৰে আমি অলপ প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ৰেডি হলো কিন্তু আমি মেইনছৰ কাৰণে এটা বুষ্ট পাইছো বিকজ অলৰেডি আমাৰ কনসেপ্ট এন্ড বেসিস টু ক্লিয়াৰ হৈ গল সো হে কাৰণে কলো কি আমি জানো বুমিং জিডিপি মানে কি ইন্ডিয়াৰ জিডিপি টু কনস্ট্যান্টলি ৰাইজ হৈ আছে এটা ভাল গ্ৰোথ ৰেটত 6 to 7% অফ গ্ৰো কৰা ধেমালি নহয় কিন্তু হেফালে আনএমপ্লয়মেন্ট টু ৰাইজ হৈ আছে এটোৰ পৰা যে মেইনছত কিমান ধৰণৰ কোৱেশ্চনছ আহিব পাৰে তোমাৰ আন্দাজা নাই Digital Agriculture Mission Number 1 টো কি আহিব পাৰে about AgriStack what is this AgriStack হল ফাৰ্মাৰ্ছৰ এটা ইনফৰমেশন সিস্টেম হয় farmers registry geo referred village map and the crop zone registry so farmer ki dhorone farming kore eta record maintenance system etu naam dia goise AgriStack to etu ki hoy etu question ahibo pare krishi decision support system ki hoy soil profile mapping related question ahibo pare so he karone hetu number 1 the Food Security Act and revamping of public distribution system মানে question ahile NFSA separately ahibo pare about National Food Security Act about PDS ahibo pare but read it took my number 2 disu go for it Galathea Bay was designated by the center as a major port Galathea Bay question number 1 ঠিক আছে একদম number 1 star Galathea Bay related question আহিব পাৰে again Galathea Bay ক'ত আছে Andaman and Nicobar Island okay এটো important হয় significance of ICTP at Galathea Bay in Andaman and Nicobar a significance related question can also be formed first ever legally binding international agreement on artificial intelligence US EU and UK have signed the first ever legally binding okay so eto important hoy kiya koli important hoy
তো এই যে লিগেলি বাইন্ডিং ইণ্টাৰনেশ্যনেল এগ্ৰিমেণ্টটো যে আছে অন AI, চ' সেইটো এই এগ্ৰিমেণ্টটো কাৰ মাজত এগ্ৰিমেণ্ট চাইন হ'ল? চ' দ্য এগ্ৰিমেণ্ট ৱাজ চাইন বিটুইন US, ইউৰোপিয়ান ইউনিয়ন এণ্ড ইউনাইটেড কিংডম। তো ইয়াতে বেলেগ কাণ্ট্ৰিৰ নামো সোমাই দিব পাৰে, ইয়াতে ইণ্ডিয়াৰ নামো সোমাই দিব পাৰে। চ' সেইটো ৰিলেটেড কুৱেশ্যন আহিব পাৰে। গোটেইকেইটা পইণ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট নহয়, বাট এটা দুটা পইণ্ট ইয়াৰে হ'ব পাৰে যোনটো কুৱেশ্যন পটেঞ্চিয়েল ৰাখে। This treaty backed over 50 countries, backed by 50 nations, ensures accountability for harmful AI outcome while promoting global cooperation. India leads the world in plastic pollution. पढ़ लेना इसको, 2 नंबर मैं दे रहा हूँ इसको। नंबर 2, India is becoming the most alluring arising market for investment, surpassing even China. Number 5. किंतु मेन्सर কাৰণে number 1, इटू मेन्सर কাৰণে number 1, प्रिलिम्सर কাৰণে 5, इटू number 2। Seven new schemes to boost farmer income. যেনেকুৱা ডিজিটেল এগ্ৰিকালচাৰ স্কিমত এগ্ৰিষ্টেক কৃষি ডিচিশ্যন চিষ্টেম অলপ আগত পঢ়িলোঁ। সয়েল প্ৰফাইল মেপিং, ক্ৰপ ছায়েন্স প্ৰগ্ৰাম, এগ্ৰিকালচাৰেল এডুকেশ্যন, ছাষ্টেইনেবল লাইভষ্টক, হৰ্টিকালচাৰ ডেভেলপমেণ্ট, কৃষি বিজ্ঞান কেন্দ্ৰ আৰু নেচাৰেল ৰিচোৰ্চেছ মেনেজমেণ্ট। চ' বহুত কণ্টেণ্ট আছে বুলি ইয়াক নম্বৰ 1 দিয়া গ'ল। Rohingya detention issue in Assam. You can read about the Rohingyas, not about the issues, but issue is again important for your mains examination. So if you just go through it, you may find about the Rohingyas, so about the Rohingya crisis. So that's why prelims kan important hoi pore. Hekane moi etu number 1 boli di asu. Copper production in India. So obviously geographical locations ahibo yate. Largest copper ore reserves in Rajasthan, followed by Jharkhand and Madhya Pradesh. Etu hoy gol amar question potential. Largest copper ore reserves in Rajasthan, then Jharkhand, then Madhya Pradesh. 1, 2 aru 3. First or ahise Rajasthan, then Jharkhand, then Madhya Pradesh. এই ধৰণৰ questions আহিব, সেইকাৰণে তুমি এইটোও পঢ়িব লাগিব। Number 1, তাৰপিছত ইণ্ডিয়া কিমান % কণ্ট্ৰিবিউট কৰে গ্লোবেল কপাৰ প্ৰডাকশ্যনত? 2%। এই পাৰ্চেণ্ট কেইটা কেতিয়াবা আহি যাব পাৰে, লিখি দিলে 10%, কি নহয় 10% নহয় 2%। Antimicrobial resistant. আমি ডিসকাস কৰিছিলোঁ এইটো when we were discussing in our current affairs PPT वगैरह যেতিয়া কৰিছোঁ। তো যদি তোমালোকে এইটো কৰিছা ক্লাছ অলৰেডি we have discussed, but যদি হেতু ক্লাছ তোমালোকে এটেইন কৰা নাই, এইটো ম্যাগাজিনৰ পৰা এই বস্তুটো পঢ়ি লবা। Antimicrobial resistance কি মানে? তুমি যিমানে এন্টিবায়োটিক খোৱা, এন্টিভাইৰেল মেডিসিন, এন্টি ফাঙ্গাল মেডিসিন, যদি হেবুৰ কাম নকৰা হৈ যায় তোমাৰ বডিত, দ্যাট ইজ নন এজ এন্টিমাইক্ৰোবিয়েল ৰেজিষ্টেন্স। তাৰ ভিতৰত সবতকে বেছি যোনটো কমন হয় দ্যাট ইজ এন্টিবায়োটিক ৰেজিষ্টেন্স। Government plans for fishing infrastructure in Andaman and Nicobar Island and Lakshadweep. Number 5. COP29 in Azerbaijan focus on climate change. এটু আমি বেলেগ এটা আমাৰ ম্যাগাজিনত কৰিছিলো, বাট ষ্টিল আহিছে যদি এটু পঢ়ি লবা। Number 1 বা number 2. ওকে, অলৰেডি এটু তোমাৰ ডিসেম্বৰ ম্যাগাজিনতো আছিলে, ডিসেম্বৰ আৰু নৱেম্বৰ ম্যাগাজিনতো আছিলে। we have discussed. যদি কমন হৈ যায় just skip it. যদি হেতু পঢ়া নাই এটু পঢ়িবা, সিম্পল। India-China border disengagement stalemate at Demchok and Depsang. জগাৰ নাম আহি গৈছে ন, কি লিখিম? Number 1 লিখিম। ওকে, এইয়া ম্যাপ আছে,
গোটেই মেপত ইহঁতৰ লোকেশ্যন দিয়া আছে দেপচাং প্লেইনছ ডেমচক হিয়াৰ ইট ইজ দ্য পেংগং শ্বু ঠিক আছে কোনটো পাৰ্টত কি পঢ়ে লোকেশ্যনটো জনাটো ইম্পৰ্টেণ্ট হয় প্ৰিলিমছৰ কাৰণে কোনো চিতাজ উইল বি ৰিলিজ ফ্ৰম এনক্লোজাৰ্ছ কোনো চিতাজ ৰিলেটেড ফেক্ট আহিব পাৰে চ' নম্বৰ 1 প্ৰব্লেমছবোৰ নাহিব কিন্তু কোনো চিতা ৰিলেটেড আহিব পাৰে ওকে কোনো নেশ্যনেল পাৰ্ক ক'ত আছে এভৰিথিং কেন বি আস্কড ইটো গোটেইটো পঢ়িবা গভৰ্ণমেণ্ট চেংচনছ ইমান ক্ৰ'ৰ টু ফেন্স ম্যানমাৰ বৰ্ডাৰ নম্বৰ 5 White revolution to empower women and fight malnutrition. इसको पढ़ लेना number 1. White revolution 2.0. Key objective: increase milk production and procurement by cooperative from the current 660 lakh liters per day to Iman. A2 question potential. White revolution 2.0 কি হ'ব কি স্পেশাল আছে হেবোৰ White revolution was also known as Operation Flood. ISRO's precautions for manned Gaganyaan mission. About Gaganyaan you will study. About Gaganyaan, objective of Gaganyaan, this is important. So number 1 India joins International Big Cat Alliance number 1 so here it is written about all the thing written about the Big Cat Alliance hetu bahut important hoy prelims or karone mains or karone iman beshi important no hoy but prelims or karone etu important hoy Azerbaijan proposed climate fund bahut bar hi ase number 5 Space program boost government nod for Venus mission Chandrayaan 4 number 1 project timeline ase Chandrayaan 4 or details ase Venus mission mane Shukrayaan or details ase Gaganyaan uporoto asile yato ase then amar India nijor international space station hobo Bharatiya Antariksha station okay So yate gute everything is given here. Read it. Number 1 mari star mari dia. India's second national cyber forensic lab. It is not that important. If you get time, you just read it. Number 3 boli di dilo. India should increase court system FATF. About FATF you read it. Financial Action Task Force. Financial Action Task Force. Number 1 boli di dilu just to read about the FATF here. Okay, everything. Goal ki hoy, suggestion everything pohi loba. Artificial intelligence or academic integrity. Etu important hoy jay amar mains or karone. Number 5. Mains or karone number 1 hobo etu akko. Transit oriented development number 5 reform global institutions number 5 why ISRO's Venus mission is important itu number 1 e dilu karon yate sage olob beshi about Shukrayaan tumi pai jaba yes gute everything is given detail about Venus and the Shukrayaan Venus mission okay read it Idur bora questions ahibo sure reform of global institutions number 5 India's defense sector boom number 5 important from mains China's ICBM test ha hibo pare bahut kom chance ase 3 di dilu moi 3 if you get time read about it
India China LAC talks September 2024. Number 5, not required. Government hikes minimum wage DA, no. Number 5. Okay, upor keta beshi important asile. Record food grain production in 23-24. Number 5. Mains or karone important, prelims or karone na lage. India's tourism sector to create. Number 5. PM dedicates 3 supercomputers nation. It will lagibo alop. Number 2. You yate kisuma notun term paba about FLOP, floating point operation per second. Flop ki flop mane gute flop or description hoy, but flop is related to what? Mane in context to what? In context to computing, flop is what? ठीक है से, is it related to AI? It is related to high performance computing. কি হয় এটো? So ইয়াতে এটো বস্তু হৈ যাব, বেলেগ জগাৰ পৰা পঢ়িব না লাগে। Okay, so GS3 is also completed. Next our GS5 ahile. As I tell you every day that GS5 ot ami কোনো ধৰণৰ sorting নকৰো, ইয়াৰ 1 ৰ পৰা লাষ্টত জিমান আছে সব পঢ়িবা, কাৰণ আসামত যি কোনো বস্তু জেনেকুৱাকৈ আহিব পাৰে, সো ইয়াৰ পৰা মই কোনো বস্তু sorting কৰি নিদিও। Again লাষ্টত আমি কি দেখা পাও, লাষ্টত we get to see MCQs. Again here also you won't find answers, so you will be giving it as a test and cross check your own answer. Nijor self test eta loi loba etu magazine or pora. All right, so here from our today analysis aji sorting out hoi gol. Next again ami October gol, ami September, sorry aji September ami korilu, next hobo amar again agot to August 2024. ঠিক আছে, signing off from this side. We will meet next class. Thank you so much.